Za nami słynny Wietnam. Jedzono psy. Peking. Cegły. Zobaczcie. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was, Rostomili ze Łazisk. To już czwarty tajlik ze Łazisk. Łońskiego tydnia, że godo o grubie, kiedy już nie ma o Walesce. 2 tygodnie temu o grubie Bolesław, a pół roku do zadku ogólnie o Łaziskach. Wszystkie tajliki możecie zobaczyć na YouTubie. A dzisiaj opowiem Wam o osiedlach robotniczych. Teraz są my na ulicy Dworcowej, na Bahnhofstrasse kiedyś. Mamy tu takie fajniste budynki. Tam z 1904, Dworcowo 9, Dworcowo 7 i Dworcowo 5. Richtig widać kunszt na tej Dworcowej 9. Budynek z 1904 roku. Nie doszło, że z czym on jest związany, ale myślę, że ze grubą brada. Bo tam niedaleko była gruba brada, o której opowiem Wam mono na podzim, ale też chcę opowiedzieć, bo to fest wiedowne one są. Toż zachwycajmy się tym kunsztem niemieckiej, śląskiej architektury, a my idziemy dalej, pokażę Wam, kaj były geszefty, kaj przed wojną toczyło się życie w Łaziskach. Jesteś na ulicy Barlickiego, kiedyś Dorfstrasse, wiejsko. Tu mamy centrum geszeftowe Łazisk. I kiedyś też tak było. Ale dzisiaj Dorfstrasse, dzisiaj wiejsko, dali je, ale przy Biedronce. To już jest Barlickiego. Ale ja się pytam, czemu my nie mianujemy śląskich cestów, śląskich strasów mianami śląskich bohaterów. Barlicki przeca to był polityker PPS, kiedy się narodził na Mazowszu. Musimy to zmienić. Na rogu dzisiejszej ulicy Barlickiego, Cieszyńskiej i Spokojnej. Przed II wojną był geszeft kolonialny. Tutaj, jeśli się nie mylę, jakże przeczytał to, co Leśniewski pisał w artyklu, tamkaś w nasze miasto Mikołów, coś takiego, sklep kolonialny Alberta Żabki. Kaj było można kupić skludzone za oceanu produkty. Ty, kafe i korzenie i krzewone. A konkurencją do tego geszeftu, kaj było można kupić podstawowe produkty spożywcze, był geszeft Johana Lipińskiego. A znajdował on się tutaj, kaj dzisiaj jest kwieciarnio i kuśnierz. To był geszeft Johana Lipińskiego. Widać stary budynek ze czerwonej cegły. Dzisiaj to jest ulica Kościelna. Kiedyś chyba też Dorfstrasse, ale to musielibyśmy przeanalizować, albo to było Kircherstrasse, ale myślę, że to wszystko było Dorfstrasse, bo to nie było tak zurbanizowane. Sumy na ulicy Jana Pawła II. Kiedyś ulica Świerczewskiego, jeszcze wcześniej, przed II wojną, ulica Wodociągowo. A na drugiej zajcie Hunde Kolonii, Psio Kolonio, która została tu postawiono na zaczątku XX stulecia, po 1906 roku, tak go dają. I czemu to miano? No bo tak mieszkańcy Łazisk to nazwali. Postawił to książę Pszczyński dla grubiorzy, bo tu brakowało grubiorzy. Czasy I wojny gruby się rozwijały, budowano nowe gruby. Skludzano tu mieszkańców głównie ze Dolnego Śląska. I oni tu zamieszkali. Ale mieszkańcy ze Górnych Łazisk, którzy tu od setek lat mieszkali, ponoć nie mieli radzi tym nowym
ludziom, którzy tu zostali skludzeni. I we czasach I wojny to nazwali Hunde kolonii, psio kolonio, bo były czasy niedoboru i ponoć jedzono psy. A mieszkańcy, którzy tu mieszkali, ponoć mieli problemy z dostaniem czegoś we geszefcie i gadano, że oni tu jedzą te psy. A jest to naprawdę piękno kolonio, zaplecze mieszkalne kiedyś na zaczątku XX stulecia, a dzisiaj cieszy oko, choć niektóre budynki muszą być zrenowowane. Tutaj mamy dużego Fiata, szkoda, że dzisiaj nie mam kyfra. Jest durś u mechanika, ale mam nadzieję, że już z niedługo wydam ją, a jeszcze tu klopsztanga. A jeszcze chcę wam pokazać ten duży Fiat, modry, fajny, jaki piękny jest landschaft ze Hunde kolonii. Hołda, kominy, elektrownie i co widać? Widać Beskidy. Ja, nasze śląskie góry, tam, zobaczcie, aż tak to tu może nie widać, ale piękny landschaft, richtig. Pamiętacie jak łońskiego tydnia, że godał o Grubie Waleska? To teraz my są na tych placach przy Grubie Waleska. Zobaczcie. Strumy, krzoki. Co tu kiedyś było? Ano osiedle grubskie. Peking. Niektórzy go dają Pekin. I co z zielonego zostało? Nic. Cegły. Zobaczcie. Cegły porośniętym hem. Mocka tego tu jest. Naprawdę wszędzie i hasie wszędzie. W 1888 roku powstał Peking, bo tak richtig mianowano to. Czemu tak? Nie wiem. Kto wie, niech szrajbnie. Richtig fajno kolonio zaczęto likwidować w 1975 roku. A całkowicie ponoć zlikwidowano w 1982 roku. Tu się muszę przechadzać krzoki. Tak to wygląda teraz. Zobaczcie. W 1977 wybudowano Enerdowiec przy Wyrskiej 10 i tam przekludzono 90% mieszkańców Pekinga. Reszta Kaj, Mikołów i okolice. Czemu to zlikwidowano? To dziedzictwo. Ano, podobno sprawa co z Giszewaldem, z Giszowcem w Katowicach. Tam powiedziano, że już przestarzałe są te budynki, a to erbowizna niemiecko, to polski komunistyczny kierunek stwierdził, budujemy betonowe szranki, betonowe bloki i tak samo tu było. Stwierdzili przestarzałe, nie wierci się remontować, no i wybudowali takie szpetne betonowe szranki, które teraz mamy tam na Wyrskiej i tam dali też Sikorskiego. Słuchajcie, to wcześniej jeszcze było zaplecze mieszkalne Gruby Gott mit uns, o której że godą właśnie, a potem to była Waleska. Ślimtać się chce, że ta erbowizna nasza je bulono i kamień na kamieniu zostaje, hasie porośnięte wszystko strumami, krzokami, trową. Nie ma to fajne, naprawdę, a byłaby to perełka. Polski kierunek niestety perelowski to zniszczył. Myślę, że wszystkim mieszkańcom Łazisk jest smutno. I nie ino Łazisk, ale wszystkim, którzy w Wezocy mają historię, zabytki, no i Śląsk. Za nami słynny Wietnam. Osiedle długo
Zwałowo, Długa Zwałowa. Takie ulice tu są, bez to tak się to mianuje popularnie Wietnam, za nami hołda. Tu gruba, to znocie 2 tygodnie temu, że godą, a są my na tym moście, który łączy właśnie Wietnam ze centrum wschodnich łazisk. Wybudowano go w 1966 roku, co by połączyć to osiedle, bo musieli naokoło łazić. Powstaje to na zaczątku XX stulecia, to osiedle. No i prawdopodobnie po 1906 roku. A potem w latach 70. częściowo je zbulone, a w 90. gadają niektórzy, ale ja myślę, że ono też i we 70., bo to miano Wietnam, wtedy była wojna we Wietnamie. Nie wiem, szlajbnicie jak to richtig było, ale buduje tu się nieskorzy budownictwo socjalne i skludzo się ze całkich łazisk wszystkich, którzy nie płacą czynszu. Bez to jest tu zagęszczenie patologie, ale to jest wina rozkierunka, tak jak że godą to przy Lipinach, że się tworzy takie getta. Próbuje się teraz już zaktywizować tych mieszkańców, ale no niestety to jest tako tajla gańby we łaziskach, ale też ma swój urok i trzeba to ratować, trzeba dbać i zaroski wejdziemy troszkę w głąb penetrować Wietnam. Wiecie co? Mnie ten socjalny budynek, który jest tam, wygląda po prostu na stary budynek, który odnowiono, ale też ten odnowiony jest najbardziej zaniedbany. Więc w latach 90. chyba nie wybudowano tu niczego nowego i no skrudzono tu tych, którzy nie płacili czynszów. I richtig nie fajnie to wygląda już do strzodka, że ich nie właził, bo trochę jest strach i da stąd. Mam nadzieję, że lepsze czasy kiedyś nastaną do tego miejsca. W łaziskach jeszcze było moc osiedlów robotniczych. Jedno z nich znajdowało się kaj tutaj. Tu mamy glajzy, tam są kominy, elektrownie, wagony, cuga, tu ja, a tam były polne domy, inaczej growskie domy. Jak rozbudowywali elektrownia, to w latach 60. je wybulili, bo te kominy elektrowni to są lata 60. Ja, widzicie je i tam na drugiej zajcie te polne domy, growskie domy wybulili, a należało to do Gruby Waleska. Tu mamy już dalsze osiedle, które należało do Waleski, a które rozbulili i nie ma. Znajdujemy się teraz na Princoku. Kolonia powstała na początku XX stulecia jako Princen kolonii. W 1914 powstało tu Gruba, której już nie ma. Princen Grube. Potem za polskich czasów kopalnia Książątko. Potem ta kolonia przemianowali na książęco kolonio. Kolonia Książęca za polskich czasów. W 1917 powstała elektrownia i huta, elektrownia są dalej, fungują, a w 60 latach XX stulecia rozbudowują elektrownia, te kominy, które widzicie charakterystyczne, no to już po II wojnie. I co tu mamy? Mamy takie chałupy, przy których się przechodzą, no i chałupy takie, można powiedzieć, dozoru, albo co to było, one w rozmaitych latach powstawały. Tu chcę kiedyś nagrać osobny tajlik. Myślę, że to będzie na bezrok i poosprawiamy się tak akuratnie w Princoku. A teraz żegnam się z Wami. Abonirujcie mnie, filujcie na Facebooku, Instagramie, Knefel, subskrybuj. To do już zaś.